está hablando. Sí. Hey, guys. Thanks. You're welcome. We just stopped by and they saw him calling the police. Or Yeah, because we knew it was your car, because we used to live here, and I was like, Yeah? I knew it was your car. Well, I just drove it in from. I got it fixed. It might have been the power steering fluid. They fixed the tubes on it just recently. Well, you want to get it before he hits the gas tank, man. ¿Lo estás grabando? Si miras el teléfono van a saber que estoy grabando. Hasta para acá. Hasta para acá. Justamente hoy estaba pensando en Pues estoy grabando. La señora está tomando fotos. Emiliano vive en vive en Emiliano y al otro lado. Pues no vi su carro, dijo la mamá, no está. Se tienen que agarrarle al otro lado porque no se quiere apagar de ese lado donde está. ¿Qué estás haciendo? ¿Y qué?
breaking the windows, huh? They broke the windows. Sí, porque abajo todavía se está quemando abajo. ¿Quién? No.